Автомобилистсен кӑмӑлне хуҫакан сӑлтавсенчен пӗри – юсавсӑр ҫулсем. Шӑтӑк-путӑклӑ ҫӗрте транспорт хӑвӑрт ҫӗмӗрӗлет. Ҫавӑнпа хӗле пӑхмасӑр ҫул юсакансем хӗрӳ ӗҫе пикеннӗ. Асфальт ҫулпа пур чухне те кӑмӑл туличчен савӑнаймастӑн. Шӑтӑксене пула пысӑк хӑвӑртлӑхпа чуптарма ҫук, теҫҫӗ автомобильпе ҫӳреме юратакансем. Хӗл иртсен асфальта 3% таран ҫӳхелет. Ҫулсене юсакан бригадӑсене халӗ хӗле пӑхмасӑр республикӑри кашни районтах курма пулать. Ку асфальт, сивӗ асфальтпа уже виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Технологи типӗтетпӗр, тасататпӑр, битум сапатпӑр. Ҫиелтен кайран виброплитапа унта пӗр, ну, трамбовать тӑватпӑр. Ку сивӗ асфальтпа ӗнтӗ хӗлле ӗҫлемелли асфальт вӑл. Ямсем, ну, ямсем, шӑтӑксем нумай. Шӑратнӑ асфальт вун-вун ҫула ҫитме пултарать, анчах та халь ӑна сарма хатӗрсем тата материалсем ҫук. Сивӗ асфальт технологийӗпе усӑ курнин тухӑҫлӑхӗ сахалрах пулин те ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва пурпӗр лайӑхлатать. Ҫуркуннеччен ку саплӑксем ҫитме тивӗҫ теҫҫӗ ҫул ҫинче ӗҫлекенсем. Халӗ Шупашкарта ҫеҫ юсамалли 50 лаптӑк палӑртнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче 180 тӑваткал метр ҫула асапланӑ, анчах та ку ҫулсене тӗплӗ юсама ҫитӗннине пӗлтермест. Ун валли патшалӑхран 60 миллион тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов, Республика.